Siema, witam Cię w odcinku. Na początku zostaw łapę i suba, wpisz kodzik do sklepu. Tutaj masz osobę, który kupi coś z kodem w sklepie, mega dziękuję. A tutaj zwycięzca konkursu. Piszcie swoje niki w kom, aby wygrać w dzisiejszym konkursie na coś ze sklepu za 300 fudolców. Ja zapraszam Was do oglądania. Napiszcie, który moment z filmu najbardziej Wam się podobał. Siema! Oh, what? Controller player! That is a controller player! Co się dzieje? It is! I knew it! Headshot! Nie, no i ten on. Ale wstydliwy chłopak. Cudoły! No. Dawaj, dawaj. I nigdy jest, nie ma nigdy 50 osób, a to nie jest What the fuck? What the fuck was that? Ta, normalnie. Nice.